Još 3 potražnjići. Nemoj masne. Nemojte masne. Zorane, Đuro, dignite čašu, ajde. Ajde, Đura. Mama? Mama i ja danas slavimo 3. godišnjicu braka. Živili? Živili. Šta je, Đuro? Ajde, Đuro, uzmi. Živili? Živili pa se nakrivili. Ajde, Đuro, ajde. Bravo, Đuro, sad si lav. Sad ti, Zorane. Sad ćeš ti lijepo poljubiti mamu. Zašto? Poljubite se pa da jednom zauvijek bude mir u kući. A ne da se uvijek svađate kao pas i mačka. Ajde, Zorane, šta je? Ne može tako, oboje. Za izmirenje se traži pošten poljubac. Ajde, Zorane. Boga mu. Bravo, bravo. Ajde, sad će vada biti mir u kući. Gozonjožica, dajte nam još 1 litru. U redu. Tata, ja moram kući, mama će se brinuti gdje sam. Samo ti reci da si bio sa svojim ocem. Sjedite. I basta. To da bi Ne različio. kupuje se, muški, ne kupuje se svaki dan auto.